Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ИншаАллахӀ, иштта вай дайваший кӀант зуда яьлча гулделла ду вай. АллахӀ барт цхьаъ бойла кхеран, АллахӀ Дала декъал бойла уьш. Диканна ду хӀара шадерриге, иншаАллахӀ. Доьху, доьху хьоьга хьоменаг вассахьа стигалара лаьтта, кӀорда. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала декъал бойла уьш, дукха вай. Хьоьху, даго суна хьоьху, со йоцуш дац хьуна атта. ЛадогӀа хьан соьга хӀай, къастадехьа Ӏаьржа кӀай, дега эла вийр ву хьоьх ас. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала барт цхьаъ бойла, Дала беркате доьзалхо войла хьуна, и ду-кх коьртаниг дац. Дала ирсе дахар хуьлда кхеран. Кхин вон хӀума а ца гуш, Дала аьтто бойла массеран Мухьаммад уммат. Хаздеш суна дуьне кӀай, дагара ахь дуьйцу хьай, ас массарна юкъехь хьо цхьаъ хаьржина. Хьо хаьржинчу са даго шена герга боьху хьо, хьоменаг хьо цунах кхета хьажалахь. Бакъ ду хьуна везнар са, яьхьна ахь са ойла дӀа, ва хьо йоцуш мегар вац со алахьа. Къайлах, къайлах со гаре сатуьйсу боху ахь хьоменаг, байлахь. Безаман байлахь хьо ма вита боху соь ахь. Сийна, сийна чу стигалара безаман догӀанаш Ӏена. ДогӀу догӀа хьан дуьхьа, догӀу догӀа сан дуьхьа, доьлху и вайшинна кхолламна. Марша ва хьо, марша ва, хьомениг хьо, марша ва, даго хьо тӀе ийци тӀемаш даржина. Хаздеш суна дуьне кӀай, дагара ахь дуьйцу хьай. БисмиллахӀиррахьманиррахьим. Тахана ПетӀамат новкъа йоккхуш ду-кх тхо Дала мукъалахь. Дала тӀаьхье беркате йойла везан Дела. Дала иман беркат долуш дахар хилла церан. Тевзанхой берг сан ненахой бу, суна дукха безаш бу, вовшийн бевзаш цхьа хаза Ӏийр бу Дала мукъалахь. Дала тӀаьхье беркате йойла везан Дела. Беркате дойла вай гергарло везан. Керла семья ю кхоллалуш. ПетӀаматара сан йишин йоӀ ю. ЧӀогӀа дика йоӀ ю. Дала барт цхьаъ бойла хӀокхеран. ТӀаккха кӀант а чӀогӀа дика кӀант ву, юьртахо ву. Бевзаш бу уьш, чӀогӀа хаза лахало ду хӀара. Дала иман беркат долуш, тӀаьхье беркате хуьлда хӀокхеран. Шича ю тахана маре йоьдуш. Дала декъал йойла, Дала барт цхьаъ бойла цаьршинна. Дала дукха яхийла, Дала ирс, аьтто лойла цаьршинна шинна. Амин. Къайлах, къайлах со гаре сатуьйсу боху ахь хьоменаг, байлахь. Безаман байлахь хьо ма вита боху соь ахь. Сийна, сийна чу стигалара безаман догӀанаш Ӏена. ДогӀу догӀа хьан дуьхьа, догӀу догӀа сан дуьхьа, доьлху и вайшинна кхолламна. Марша ва хьо, марша ва, хьо мениг хьо, марша ва, даго хьо тӀе ийци тӀемаш даржина. Хаздеш суна дуьне кӀай, дагара ахь дуьйцу хьай, ас массарна юккъехь хьо цхьаъ хаьржина. Хьо хаьржинчу са даго, шена герга хьоьху хьо, хьо менаг хьо, цунах кхета хьажалахь. Бакъ ду хьуна везнар са, яьхна ахь са ойла дӀа, ва хьо йоцуш мегар вац со алахьа. Ломахь, лекхачу ломахь ду боху и шовданаш шийла. Ломахь, ломахь бу ма боху бес-бесар зизаги бай. Кхойкху, кхойкху ахь соь хьайца и шийла шовданаш мийла. Вай Дала мукъалахь тахана дукха хаза Делан пурбанца, дукха хаза вовшахкхетта а ду, Ӏумарна иштта чуверзош олий вай. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала барт цхьаъ бойла кхеран везан Делахь. Дала кхарна беркате доьзалхо цунах войла, вовшийн муьтӀахь бойла, кхосуш вай шадерш а везан Делахь. Дала тӀаьхье беркате йойла. Хаза бакъахьара гӀуллакх ду, дика гӀуллакх ду, исключительно чӀогӀа. Лераме хьеший, хьоме вежарий, йижарий, юха тӀаккха марша дойла шу, даггара Дела реза хуьлда, баркалла ала лаьа тахана хӀокху дикане дахкарна. Веза хилла волчу АллахӀ Дала шорта и ма беркатахьаш йолуш хуьйла вай хьоме нус, ПетӀамат. Массара а бертахь арш тухуш, делалуш тӀелоцур ю-кх вай, Дала мукъалахь. Дала барт цхьаъ бойла кхеран, Дала тӀаьхье беркате йойла. Баккъалла доккха хӀума ду-кх таханлера де. ХӀора дас, нанас, йишас, вашас сатуьйсу шен ваша хуьлий, кӀант хуьлий. Воккха а хилла, керла доьзал кхуллуш дийне сатуьйсу. ХӀара де тӀехӀоьттина тахана. Дала барт цхьаъ бойла кхеран. Дала тӀаьхье беркате йойла. ПетӀамат, Дала хӀокху дуьнен чохь хьайн некъ хилла йолу хан-зама кхачаллалц хӀокху хьайн керла доьзалахь яккха собар, иман, доьналла, хьуьнар лойла хьуна. Дала вовшийн деза а дезаш, даша а дезаш, лара а лоруш, Ӏар-дахар лойла шуна. Лераме хьеший, вай ма-аллара, тахана бакъалла хаза де ду, деза де ду. Тахана ши адам бахьана долуш, хӀара Ӏумар, ПетӀамат бахьана долуш, шина доьзалан юкъахь, шина тайпан юкъахь, шина юьртан юкъахь гергарло ду дӀатасалуш. Дала и гергарло де дийне мел долу чӀагӀлуш дӀагӀойла, и гергарло дӀакхехьа Дала иман, собар, хьуьнар лойла кхарна. Дала тӀаьхье беркате йойла хӀокху хазачу белхан. ХӀинца суна дош дала лаьара хӀокху Ӏумаран девеше Ильясе. Ильяс, хьо вистхилча, вайна чӀогӀа хазахетар дара. Хьеший, кегийнаш, гӀовгӀанаш ца еш, массара а ладугӀур ду вай. Массаьрга салам-маршалла ду, массо а марша а догӀийла. ХӀара болх догӀна, хӀокху тайпа болх Дала эша ма дойла, хӀара белхаш догӀна. ТӀаккха кегийрхой догӀна, вайна хьалхе дуьйна дӀа иштта хьадогӀуш хӀара Ӏадат, гӀиллакх ду, тӀаккха адам дуьнен чу даьлча дуьйна дӀа а догӀна, иштта кегийрхой вовшах а кхеташ, ирс, марзо а оьцуш догӀна, хьадогӀуш ду, вай баккхийчара догӀна, уьш нийса некъа тӀе баха, тӀаккха уьш нийса некъа тӀе догӀна, оцу некъа тӀехь уьш дӀабахийта а догӀна, вайгахь ду иза догӀна. Дала тӀаьхье беркате йойла кхеран догӀна, тӀаккха Дала ирсе дахар лойла кхарна. Дала ирсе дахар лойла кхарна. Дала декъала бойла шу, Дала барт цхьаъ бойла кхеран. ХӀокхарна ма еза муьтӀахь нус-нуьцкъала йоккхурна. Делахь да-нана, марда чӀогӀа бакъахь ши стаг ван нехан санна. Юьртахь лоруш марда а ву. Хила мегар волуш нехан санна. Дала барт цхьаъ бойла, тӀаьхье беркате йойла кхеран. Иза уьш хӀокхарна а муьтӀахь бойла уьш. Дала барт цхьаъ бойла. Дала декъала бойла уьш. Ший Дала декъала дойла. Дена да. Ший а муьтӀахь бойла шу Дела. Дала беркате доьзалхо хила. Дала декъала бойла. Иштта декъала Дала вай а дойла. Амин. Ломахь, лекхачу ломахь ду боху и шовданаш шийла. Ломахь, ломахь бу ма боху бес-бесара зизаги бай. Кхойкху, кхойкху ахь суьхьайца и шийла шовданаш мийла. Деган неӀ дӀайиллина, зезагех некъ биллина, са когашка дуьне диллина. Маршава хьо, маршава, хьо мениг хьо, маршава, даго хьо де ици де маш даржина. Хаздеш суна дуьне кай. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала барт цхьаъ бойла, хӀара дика хӀума ду, Дала мукъалахь. ХӀара хӀумаш вай юьртахь, тевзанахь, сих-сиха. Дика боху сих-сиха хир бу, Дала тӀаьхье беркате йойла гӀуллакх. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. ХӀокхара аьллачунна тӀе дуьйна, ала луур ду суна, хӀокхеран дуьйна ирсе дахар хуьлийла, шаьш йоккхучу хенахь дуьйна Дала барт цхьаъ бойла кхеран, Ӏумар дуьйна дика кӀант ву. ТӀаккха Идрис боху, ша дерг эли дуьйна, Мухьаммад ма аллара тӀаккха. Юха тӀаккха а дуьйна. Дала барт цхьаъ бойла кхеран, Дала ирсе дахар хуьлда кхеран. Дала дукха массо а хенахь санна денош дуьйна, Дала эша ма дойла кхунна дахар.